Паян уяв лапамӗнче харӑсах темиҫе конкурс иртрӗ. Халӗ вара уяв пики ҫӗнтерӳҫӗ ятне пӗлме вӑхӑт тархасшӑн. Уяв пики конкурса пӗтӗмлететпӗр. Дорогие друзья, приглашаем всех собраться у нашей сцены. Мы начинаем церемонию награждения республиканского конкурса красоты и талантов «Уяв пики». Эпир самантран хам паян уяв пики 2023 ята ҫӗнсе илнине пӗлетпӗр. Унччен конкурса йӗркелеме пулӑшакансене аса илер. Организаторы конкурса благодарят Министерство культуры Республики Татарстан, Алькеевский муниципальный район Республики Татарстан, Ассамблею народов Татарстана, Дом дружбы народов города Казани, Чувашскую национальную культурную автономию в Республике Татарстан, газету на чувашском языке «Сувар», Союз чувашских женщин в Республике Татарстан. Большое вам спасибо за вашу поддержку и помощь в организации конкурса, за то, что эти юные девушки имеют возможность на такой большой сцене демонстрировать богатство и красоту родной культуры. Тӑвансем, акӑ ӗнтӗ кӗтнӗ самант ҫитрӗ. Жюрисем хӑйсен пӗтӗмлетӗвӗсене паллаштарма хатӗр. Сцена ҫине уяв пикисем 2023 конкурсанткисем не чӗнетпӗр, кӗтсе илӗр! Ко мне иди. Рядом стой. Акӑ чи илемлисем, чи хитрисем, чи маттуррисем, паянхисем, илемлӗ уяв пикисем. Алӑ ҫупатпӑр. Кӑкӑрлӑ вӗсем илемлӗ. Пирӗн пикесем паян ҫав тери пултаруллӑ та маттур пулчӗҫ. Ҫакна эпир курса ӗненетпӗр. Чӑнах-и? Чӑнах, питӗ илемлӗ, маттур, сатур. Итак, для начала церемонии награждения на сцену приглашается организатор и режиссер, постановщик конкурса «Уяв пики», председатель Союза чувашских женщин Сильвия Николаевна Чаркина. Салам, салам, юлташсем! Юратнӑ, чунтан чӗререн хисепленӗ чӑвашсем! сӑмахсем каларӑмӑр ҫакӑн пек пикесене тӗрӗс воспитани парса ӳстернӗшӗн. Халӗ вара пикесене саламлама вӑхӑт ҫитрӗ. Вӗсем пурте паян ҫӗнтерме тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Анчах та ҫӗнтерӳҫӗ ялан пӗрре, ҫапла вӗт? Ҫавӑнпа та халӗ кашнине конкурса хутшӑннӑ ятпа эпир саламлатпӑр, дипломсем паратпӑр тата хаклӑ парнесем. Тархасшӑн. Всем участницам вручается диплом и серебряные украшения. Итак, девушка под номером 1 у нас сегодня. Елена Емельянова, Тутарстан Республики, по районе Альших-Яле. Иккӗмӗш пике Евгения Хайрулина, Тутарстан Республики, Элкел районе, Кивӗ Тахтал ялӗ. Виҫҫӗмӗш пике Мария Григорьева, Тутарстан Республики, Ҫӗпрел районӗ, Алешкин Саплӑк ялӗ. Тӑваттӑмӗш пике Юлия Воронцова, Чӑваш Республики. Ан васка, пожалуйста, Дима. Опа. Васка. Юрать, юрать. Тӑваттӑмӗш номерлӗ пике. Юлия Воронцова. Чӑваш Республики, Елчӗкри муниципаллӑ округ, Патреккел ялӗ. Пиллӗкмӗш пике Анна Иван Иванова. Тутарстан Республики, Ҫарӑмсан районӗ, Сосновка ялӗ. Анна Иванова. Улттӑмӗш пике Руслана Михайлова, Чӑваш Республики, Йӗпреҫ районӗ, Вӑтаелӗ ялӗ. Ҫиччӗмӗш пике Анастасия Айдова, Тутарстан Республики, Аксу районӗ, Кивӗ ялӗ. Сакӑрмӗш пике Кузьмина Раиса, Тутарстан Республики, Нурлат хули. Тӑхӑрмӗш пике Ксения Герасимова, Тутарстан Республики, Пӑва районӗ, Элшел ялӗ. Вуннӑмӗш пике Анна Демьянова, Чӑваш Республики Сӗнтӗрвӑрри муниципаллӑ округӗ, Сӗнтӗрпуҫ ялӗ. Вара 11-мӗш пике Анастасия Ильина, Тутарстан Республики, Хусан хули. Саламлатӑп сире. Эп сире паян юратма ӗлкӗртӗм. Эсир пурте пултаруллӑ, хитре, ӑнӑҫу сунатӑп. Сире эпир паян организаторсен ятӗнчен кӗмӗл украшенисем патӑмӑр. Мӗншӗн тесен чӑваш халӑхӗ ялан кӗмӗл юратнӑ. Ҫапла вӗтӗ? Кашни хӗрачан кӗмӗл пулмалла. Вӑл таса япала вӑл кӗмӗл. Чуна тасатать. Ҫавӑнпа та ӑнӑҫу, телей сире. Эпир вара малалла тӑсатпӑр. Для вручения подарков на сцену приглашается директор Федерального агентства недвижимости «Владис» Сергей Георгиевич Чаркин. Хапӑлса кӗтсе илетпӗр сцена ҫинче сире. Салам, тӑвансем. Хӗрсем, сире сире пысӑк тав пирӗншӗн паян ҫакӑн пек илемлӗ уяв ирттернӗшӗн. Аҫӑр-аннӗрсе тоже пысӑк тав сире ҫакӑн пек сцена ҫине хитре кӑларнӑшӑн. Кашни хӗре чӑнне эпир хамӑр агентствӑран сертификат парапӑр ҫӳремеллӗх тата пакетре пирӗн хӑйсен илемӗсе тытса тӑмашкӑн лайӑх косметика. Тавтапуҫ, Сергей Георгиевич. Сергей Георгиевич дарит нашим прекрасным Сертификат. Хӗрсем. Набор элитной косметики и сертификаты. Парнесем кашнине тата хӗрлӗ папкӑсенче сертификатсем. Тавтапуҫ сире ҫак чаплӑ парнесемшӗн. Халӗ вара сцена ҫине чӗнетпӗр предприниматель, вара тата вдохновитель конкурса «Татарская чувашская красавица Татарстана» Веру Михайловну Юнусову. Под ваши бурные аплодисменты. Тавтапуҫ, илемлӗрен те илемлӗ чӑваш халӑхӗ, хитререн те хитре хӗрсем. Вӗсем ахаль кӑна килмен. килмен паян кунта. Тепӗр хут калатӑп, вӗсем ҫак Хусанкайӑн ҫӗрӗ ҫинче эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр тенӗ сӑмахсене ҫирӗплетсе хӑварчӗҫ. Тав сире, чыс сире, мухтав сире, ашшӗпе амӑшӗсем, тӑванӗсем, юлташӗсем тата илемлӗ хӗрсем. Эпӗ ҫак кунсенче организаци вӑл тӗрлӗрен вӗт-ха япала. Эпир ӑна пӗччен тӑваймастпӑр. Ҫавӑнпа пире благотворительный фонд «Благодарение» Хусанта яланах пулӑшать. Ун руководителӗ Шаймарданова Рузля Якуповна. Ҫак кучченеҫе эпӗ Настя Ильинана паратӑп. Тавтапуҫ сире, Вера Михайловна. Яланах пире пулӑшса тӑратӑр. Тав сире. Так, спецприз от Мисс Татарстан 2018 Дианы Красновой. А приз будет дарить ее мама. Мама красавицу, которая воспитала. Татьяна Яковлевна сегодня на сцене. Пожалуйста, скажите несколько Награждают. слов. Так, кого награждаем? Мана сӑмах парар пуль. Мана сӑмах тавтапуҫ питӗ пысӑк сире. Большое вам спасибо за доверие. Большой привет от моей дочери. Она мисс Татарстан 2013, финалистка мисс Россия 2013, мисс Кемер, мисс Сингапур, мисс Люмьер самого первого международного конкурса. Простая девочка была, ну, правда, хорошо училась. Не деревенская, городская, но в деревню хочет. Так что всегда интересуется всеми вот, мероприятиями, где я появляюсь. Да, и присылает подарки, потому что она прошла по этому пути. И, в общем-то, тоже вами любуется, красавицы наши. Итак, Кому мы дарим? наши подарки вручаются Анне Демьяновой и Юлии Воронцовой. Диана прислала украшения Сваровски. Чудесные подарки, девочки. Огромная вам благодарность, Татьяна Яковлевна. И огромный привет, конечно же, Диане. Еще хочу сказать, что наши девушки получают подарки, сертификаты на 10 тысяч, двери, тысяч рублей. Компания «Гектор Двери». Девушки, надо двери дома, у вас есть где их купить. Замечательно. Итак, мы подошли к самому главному моменту. Третье место. Номинация «Сарпике 2023». И для объявления победительницы мы приглашаем дизайнера украшений Кристину Макасееву. Кристина, пройдите, пожалуйста. И Кристина делает замечательные украшения. И сегодня получает этот подарок И девушка, тоже. которая завоевала третье место. Номинацию «Сарпике». И кто она у нас? Это команда. Мария Григорьева. Мария Григорьева. Анчах ку Так, Мария Григорьева. Вӑл пирӗн Тутарстан Республикинчен Ҫӗпрел районӗ Алешкин Саплӑк ялӗ. Анчах та это пирӗн тата сюрприз пур. Жюри йышӑнӑвӗпе пирӗн паян виҫҫӗмӗш вырӑна икӗ пике тивӗҫнӗ. Кам-ши вӑл? Кам вӑл? Тепри. Иккӗмӗш пике, Сарӑ пике конкурсӗнче ҫӗнтерни Руслана Михайлова. Михайлова Руслана, Чӑваш Республики Йӗпреҫ районӗ Вӑтаел ялӗ. Саламлатпӑр! Хыттӑн-хыттӑн кӑна алӑ ҫупар пирӗн пикесене. Фото тӑвар. Асӑнмалӑх. Кристина, пысӑк тав. Тавтапуҫ чӗннӗшӗн. Тавтапуҫ сире, Кристина, малашне ҫав хитре япаласем тумалла пултӑр. Ну так, волнительный момент, да. Истинно Швыран, пирӗн. Для объявления победительницы приглашаются главный редактор чувашской газеты «Сувар» Ирина Федоровна Трифонова. Анчах та Ирина Федоровна кӑна мар. Да-да, член ревизионной комиссии Чувашской национальной культурной автономии в Республике Татарстан. начальник юридического отдела ООО «Строительная компания «Автодор» Елена Николаевна Болдыкова. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ юлташсем, тӑвансем, сире пурсӑра та уявпа саламлатӑп тата уяв пикисене паянхи куна чӑтса ирттернӗшӗн, ҫавӑн пек вӑйлӑ та маттур пулнӑшӑн сире саламлатӑп, ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Аҫӑр-аннӗрсене, тӑванӑрсене пурне те ырлӑх-сывлӑх тата кашни килте Сувар хаҫат пултӑр паллах. Ҫырӑнма ыйтатпӑр сире. Тавтапуҫ сире, Елена Федоровна. Хисеплӗ тӑвансем, сире пурне те паян уяв ячӗпе саламлатӑп. Хӗрсене вара ҫак хитре чӑваш хӗрӗсене каласшӑн. Паян пурте ҫӗнтернӗ. Пурте эсир кунта килни, ҫак уявра ташласа, юрласа пире савӑнтарни вӑл уже ҫӗнтерӳ. Малашне те сире ҫавӑн пекех хӑвӑра кӑтартса, сӑпайлӑ пулса чӑваш халӑхне малалла ярса нумай-нумай туса демографие тата малалла нумайлатса пыма сунатӑп. Питӗ тав сире. Тавтапуҫ сире, Елена Николаевна. Вара кам пирӗн иккӗмӗш вырӑн илчӗ? Номинаци пирӗн «Маттур пике». Иккӗмӗш вырӑн «Маттур пике», «Уяв пики» 2023-мӗш Ксения Герасимова. Герасимова Ксения, Тутарстан Республики, Пӑва районӗ, Элшел ялӗ. Саламлатпӑр пикесене. Ҫавӑн пекех иккӗмӗш вырӑн Анастасия Айдова, маттур пике! Айдова Анастасия, Тутар Республики, Аксу районе, Кивӗ ялӗ. Маттурсем! За второе место у нас победительницы получают фен. Тавтапуҫ сире. Тавтапуҫ сире. Тавтапуҫ. С двух. Итак, самый волнительный момент. Первое место. Номинация «Уяв пики». 2023. Для объявления победительницы приглашаются победительница конкурса «Уяв пики 2022» Кристина Данилова. Также замглавы Алькеевского района Мария Андреевна Платонова. И победительница конкурса красоты и талантов «Чувашская красавица Татарстана-2023» Анастасия Алексеева. Ырӑ кун, хаклӑ тӑвансем, дорогие гости, сегодня очень замечательный праздник Уяв. И, конечно же, изюминкой этого праздника является конкурс «Чуваш пики». Сегодня наши замечательные девочки показали культуру, традиции чувашского народа, показали свое художественное творчество. И, конечно же, всегда в любом конкурсе есть главный победитель. И мы рады поздравить наших победителей, наших девушек, каждый достойный, но побеждает всегда сильнейший. Итак, кто же у нас сегодня занял первое место? Давайте вместе объявим. Да? Итак, сегодня на конкурсе «Уяв пики» победила Анна Иванова! Иванова Анна, Тутар Республики, Ҫарӑмсан районӗ, Сосновка ялӗ! Победительница у нас получает ленту. Это снимай. Лента победителя. Лента Уяв победителя. пики. 2023, диплом, национальный головной убор тухья и, конечно же, украшения. Давайте. Саламлатпӑр! Саламлатпӑр! Пурне те! Общий фото. Халӗ вара асӑнмалӑх фото тӑвар. А в это время аплодисменты, конечно же, не умолкают. Через что только не пришлось пройти сегодня нашим Встаем, конкурсантам. встаем. Пурте, на общее фото, пожалуйста, все девочки. Давайте. Маларах, маларах, маларах. Так, так, чуть-чуть. Я приглашаю всех. Наоборот, назад. Назад. Скажите нам, как Жюри партнеров, конечно. Ребят, девочки, на камеру смотрим. Вот там, видите камера? Туда смотрим. Еще раз. Смотрим в камеру, улыбаемся. Помогать нам надо. Помогать. Саламлатпӑр пикесене, уяв ячӗпе, паянхи конкурс ячӗпе. Тавтапуҫ сире, пикесем, ӑнӑҫлӑ.